Bubagrani Azamar Shalharuk Sawishimna blog YTF ni Bukhakti, Maitia Kamni Shakhamya, Takuk Ojit Devapuno, Nai Chubasu, Klaikate, Shikong, Shiblai, Rirogbo, Chubasu Rizaka, Balorbat Bisi, Ni Bishingo. Belake hambai, media person dong no botini asek lama kolok no logrima bagai, prayobo 2 ঘন্টা ni lamang na, ekdom hapung hatai tima tisha seng bar cross thaya koi. Tini paisok peka matia kami basai barini andro simna ek non constituency andron kelai obo dara ojit ni nukungo dara ojit chong tei bini ekologi chong koyek mas age borok doctor na jangmani bongni TB rok rok engkha hini khnao TB rok gna hini ngai tabuk to tekisa hamka haipano dara ngai yak rok hamka manthai himaya bola tha sung ji himi ma tongjo ngai sing tini oro phaima karon ngai chini phaimani uddesh hongkai tini ka chini khasoksa chini hani bubagra chini product kishor manikani asaima sal o asaima salo seng bubagra ni sengkrak rok ngai all simna YTF ngai seng tini chini hamjangma kisa borong ni nukhongo yafari pena phayo seng o kamio ri rok bagna hine ri rok tui phelejak seng kolom rok khata rok tui phelejak chere rong bagai seng chere rong bagai te ri rok tei bong ni nukhung ni bagai kisisa ration rok tui phaijak mairung rok tei rang rok bo kisisa kalang rok mangkai kalang laina hini jeng phalijakha engkai jeng obono sanamu sungo hamjangma rike hamjangma mannai obono chin dofani thanjangnani kaisa lama hamjangma baino thanjang lainai jeng engkai jeng amsik lama kolok him phaika jeng tini bubagrano hamjagai tei chini tiprasa dofano hamjagai jeng phalijao engkai jeng tebo khnaka o kamio te tini khai mokol bai bonuk thaka agi khai khunju bai khnaka je lamar hamya hne tini khai srai nijino a lama himi phaika oibar teima teisa parma khai hapung hatai parma khai lama chikon bolong bising te ma phayo engkai lama tei theke current ok belai kheno oro osubida ekdom keset jaga obo engkai onukhung rok jokhon saksaya ngai bialo kalai tongphur rogo borok bahai kai doctor rogo thangmana ang tini belai khana wana ma sinjao kelekha ang tini mokol bai nugui belai ne kelekha je oro urgent jeba mungsang kahkai ishor ni ba saka naikhlai tongnai ni ashirbat tokai simi se bangsinai hayaka oro medical treatment ni kunu subida krei school rong ni kunu subida krei oro ga amoni bagai tripura hastini joto tiprasa nai tongnai rok joto sengkrak rok joto leader hinjangnai rok neta hinjangnai rok te government hinjangnai rok norok omti hai kame amchaino bokisa development khainani bagai saksa tulak thung hini ani request ani message ang roho te jeng tini phaicho paika ro boroni phan phaika jeng nijibo saimele chini sengkrak rong thani boron phan phaika haipano ang wansugo tini o phan chin sago phaikana bubagrana hamjangmani bagai bubagrani ashirbat ni bagai jeng tini oro phaicho paika jeng oroni pore tebo kwbangma jaga thana tongo engkai darano jeng bahaikai chini kherengbar hospital rogo phano borti khai bahaikai jeng bono tekisa doctor rok phunungmano jeng abobo phainai salo jeng wansuk lainai engkai chere rong jeng tini ko ri chum rok kisa bage klangnai amsu kok saino ang jottono no hambai te ani jotto YTF sengkra block ni district ni central ni chini jotto YTF phaijak oro jeng YTF rok bwskang ni salak tebo samung kaham tangnai belai kono hambai kulumka